ຂໍເຊີນທັງສາມຖອຍຫຼັງກ່ອນສາມກ້າວ ເພື່ອທີ່ຈະກະກຽມໃນການຕອບຄຳຖາມ. ສຳລັບການຕອບຄຳຖາມແມ່ນຈະໃຫ້ແຕ່ລະໝາຍເລກນັ້ນໄດ້ເລືອກຄຳຖາມດ້ວຍຕົວເອງ, ໄດ້ຄຳຖາມໝາຍເລກໃດກໍຄືຕອບຄຳຖາມໝາຍເລກນັ້ນໄດ້ເລີຍ. Tsis tas li ntawd xwb, peb cov ntxhais nkauj ntsuab kuj thim rov qab li peb ruam thiab yuav txuas ntxiv los xeem Hmoob zaam twb cov ntsiab lus uas yog nqis lus nruab noog lawm no na. Qhov no yog ib qho hais tias yuav qhia tseeb meej rau nej hais tias 10 leej no tus twg yog tus yuav muaj peev xwm tiag tiag lawm no na. ຂໍເຊີນໝາຍເລກ 9 ນາງ ນູ ວົງສາ ລໍເຢຍ ເປັນຄົນເລືອກຄຳຖາມກ່ອນຜູ້ທຳອິດ ແລະ ຕອບຄຳຖາມ. Yog li ntawd thov caw tus ntxhais nrig daim zauv sib tw cuaj muaj lub npe tias Nub Voos Xam Lauj Hias los muab ua ntej. ສຳລັບຄຳຖາມ ໄດ້ຄຳຖາມຂໍ້ທີ 8. Nyob li nqe lus nruab noog yog tau nqe 8, yuav muab rau nej mloog txuas mus ntxiv os. ຕັ້ງໃຈຟັງຄຳຖາມໃຫ້ດີ. ຄຳຖາມຂໍ້ທີ 8 ຖາມນ້ອງວ່າ ຍ້ອນຫຍັງເຜົ່າມົ້ງເຮົາຈຶ່ງມີການຈັດບຸນກິນຈຽງ ເປັນປະເພນີຂອງເຜົ່າມົ້ງຂຶ້ນໃນທຸກໆປີ? Nqe lus nruab noog tias yog vim li cas peb tsev neeg Hmoob thiaj li muaj kev teeb tsa Hmoob lub tshim npaj tsiab peb caug raws li txuj ci dab qhuas qhov zoo txhua txhua xyoo. ເຈົ້າ, ຂອບໃຈສຳລັບຄຳຖາມ. ຍ້ອນວ່າບຸນກິນຈຽງຂອງຊົນເຜົ່າມົ້ງເປັນບຸນກິນຈຽງປະເພນີວັດທະນະທຳອັນດີງາມຂອງຊົນເຜົ່າມົ້ງມາແຕ່ສະໄໝດຶກດຳບັນ ແລະ ໄດ້ປະຕິບັດມາໄດ້ຫຼາຍໆພັນປີແລ້ວ. ແລະ ນ້ອງກໍຂໍຂອບໃຈກອງປະກວດມິສມົ້ງທີ່ໄດ້ດູແລໃຫ້ຄວາມອົບອຸ່ນນ້ອງ ໃຫ້ນ້ອງໄດ້ມາຢືນຢູ່ຈຸດໆນີ້. ແລະ ທ້າຍນີ້ນ້ອງກໍຂໍອວຍພອນໄຊມາຍັງຄະນະກຳມະການ ພ້ອມດ້ວຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນທີ່ຢູ່ໃນນາທີນີ້ ຈົ່ງມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ, ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້, ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ ແລະ ປະສົບຜົນສຳເລັດໃນໜ້າທີ່. Kuv xav hais tias peb Hmoob lub tsiab peb caug yog peb Hmoob li txuj ci thiab peb tau pov hwm thiab tau coj noj coj ua los tau ntau niaj lub xyoo lawm. Kuv kuj thov ua tsaug rau koom haum tsiab peb caug Miss Hmoob uas tseem tau txhawb nqa kuv tuaj sawv rau lub sam thiaj no thiab. Kuv kuj kawg no kuv kuj thov foom ib lo lus zoo rau peb cov txwj laug neeg coj noj coj haus, nrog rau ib tsoom ka na ka ma kas thiab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws kom tsuas muaj txoj kev noj qab nyob zoo nyob rau lub xyoo tshiab, dej ntshiab los kom tau haus, qav tshiab los kom tau noj, khwv tau tsawg los kom tau ntau, khwv tau ntau los kom noj tsis tag, es kom tsuas muaj vam meej nyob rau lub xyoo tshiab no. Ua tsaug, khovໃຈ. ຂອບໃຈສຳລັບຄຳຕອບ ໝາຍເລກ 9 ນາງ ນູ ວົງສາ ລໍເຢຍ. Thov ua tsaug ntau rau tus ntxhais nrig daim zauv sib tw cuaj uas yog Nub Voos Xam Lauj Hias. Thov sawv daws muab tej nrov nrov pub rau peb tus ntxhais nrig daim zauv sib tw cuaj. Saib na, saib kev muaj peev xwm ntawm peb tus ntxhais yog zoo li cas. Thov sawv daws muab tej nrov nrov ib zaug ntxiv na. ຈາກໝາຍເລກ 9 ຂອບໃຈທີ່ໄດ້ນຳເອົາການສະແດງທີ່ໜ້າປະທັບໃຈມາສະເໜີ. Tam sim no peb tus ntxhais ris daim zauv sib tw cuaj, tus ntxhais ris daim zauv sib tw dab tsi os? ບີບຫົວໃຈເຫຼືອເກີນໃນຕອນນີ້. Tam sim no na, kuv los tshee hnyo lawm xwb thiab xyov yuav yog tus twg li lawm na. ສອງນ້ອງນາງສາວໃນຕອນນີ້ກໍຄົງຈະຮູ້ສຶກຫົວໃຈເຕັ້ນບໍ່ເປັນຈັງຫວະຢ່າງແນ່ນອນ ແລະ ຜູ້ໄດ້ຄອງຕຳແໜ່ງນາງສາວງາມເຜົ່າມົ້ງປະຈຳປີ 2017-2018 ໄດ້ແກ່ໝາຍເລກ Tam sim no na, yog tus ntxhais uas ris daim zauv sib tw. ໝາຍເລກ 9 ນາງ ນູ ວົງສາ ລໍເຢຍ ຈາກແຂວງຊຽງຂວາງ. ສະແດງຄວາມຍິນດີນຳ. Zoo nkauj tshaj plaws yog tus ntxhais ris daim zauv sib tw cuaj, ນູ ວົງສາ ລໍເຢຍ. ຊຶ່ງກໍໝາຍຄວາມວ່າໝາຍເລກ 16 ນາງ ໄມລີ ກວານເນັງໄຈ້ ໄດ້ຮັບຮອງອັນດັບໜຶ່ງກັບຕຳແໜ່ງນາງສາວຈາກແຂວງຫົວ ມອບປ້າຍເງິນລາງວັນ. ແລະ ຕອນນີ້ພວກເຮົາກໍຈະມາຊື່ນຊົມກັບຄວາມສຳເລັດຂອງໝາຍເລກ 9 ຈາກແຂວງຊຽງຂວາງ ທີ່ໄດ້ຮັບຕຳແໜ່ງ. ນະໂອກາດນີ້ຂໍອະນຸຍາດຖືເປັນກຽດຮຽນເຊີນທ່ານ ຈະເລີນ ເຢຍເປົາເຮີ ລັດຖະມົນຕີປະຈຳສຳນັກງານນາຍົກລັດຖະມົນຕີ ໃຫ້ກຽດມອບສາຍພາຍປະຈຳຕຳແໜ່ງໃຫ້ກັບນາງສາວທີ່ໄດ້ຮັບຕຳແໜ່ງໃນຄ່ຳຄືນນີ້ ພ້ອມດ້ວຍມົງກຸດ. ຂໍຮຽນເຊີນ. Yog li ntawd, txuas mus ntxiv tom ntej no thov caw txiv hlob ຈະເລີນ ເຢຍເປົາເຮີ ເປີດຈາສູ່ກອງສືບ ເທົ່າເປີດຈາຫອມ ເປັນເຈົ້າ los coj lub kaus mom muaj yeej kev sib tw ntxhais nkauj ntsuab nyob rau xyoo no thiab coj daim sev sib tw muaj yeej nrog rau tsev faj rau peb tus ntxhais nkauj ntsuab xyoo 2017 mus rau xyoo 2018 no na. ຂໍສຽງຕົບມືເປັນກຽດແດ່ທ່ານ ຈະເລີນ ເຢຍເປົາເຮີ ລັດຖະມົນຕີປະຈຳສຳນັກງານນາຍົກລັດຖະມົນຕີ. ຕອນນີ້ໄດ້ເປັນກຽດກັບເວທີຂອງພວກເຮົາ ໃຫ້ກຽດມອບມົງກຸດ ແລະ ສາຍພາຍປະຈຳຕຳແໜ່ງໃຫ້ນາງສາວງາມເຜົ່າມົ້ງ. Thov saib siab thiab ua tsaug ntau rau txiv hlob ຈະເລີນ ເຢຍເປົາເຮີ ເປີດຈາສູ່ກອງສືບ ເທົ່າເປີດຈາຫອມ ເປັນເຈົ້າ uas yog tau los coj qhov nuj sua plig lub kaus mom muaj yeej kev sib tw ntxhais nkauj ntsuab rau peb tus ntxhais zoo nkauj tshaj plaws nyob rau xyoo no. ຊົມເຊຍໃຫ້ກຳລັງໃຈເປັນເວລາຫຼາຍຊົ່ວໂມງ ມາຮອດຕອນນີ້ຫຼາຍໆທ່ານກໍໄດ້ຮັບຊາບຢ່າງເປັນເອກະພາບກັນກັບຜູ້ທີ່ໄດ້ຄອງຕຳແໜ່ງນາງສາວງາມເຜົ່າມົ້ງປະຈຳປີ 2017-2018. ຕອນນີ້ມົງກຸດໄດ້ຖືກສວມໃສ່ແລ້ວ. ຂໍສຽງຕົບມືດັງໆ. Tam sim no na, muab lub kaus mom muaj yeej kev sib tw coj kiag rau tus ntxhais ris daim zauv sib tw cuaj uas yog Hnub Voos Xam Lauj Yias lawm na. Thov sawv daws npuaj tes ib zaug ntxiv os. ນາງສາວງາມຈາກແຂວງຊຽງຂວາງ ດິນແດນວີລະຊົນ. Yog ntxhais nkauj Hmoob zoo nkauj tuaj sab xeev Xeev Khuam, tuaj vim xeev Xeev Khuam coj ib lub xeev Vij Laj Xoo ntawm peb teb chaws coj kev muaj vaj huam sib luag zej tsoom Lauj. ຕອນນີ້ຫຼັງຈາກທີ່ສວມມົງກຸດແລ້ວ ກໍຈະຂໍອະນຸຍາດໃຫ້ນາງສາວງາມໄດ້ຖ່າຍຮູບເປັນທີ່ລະນຶກຮ່ວມກັບທ່ານ ຈະເລີນ ເຢຍເປົາເຮີ. ພ້ອມດ້ວຍຊ່ອດອກໄມ້ງາມໆ. Tam sim no tab tom yeej duab cim cia hais tias peb tus ntxhais nkauj ntsuab zoo nkauj tshaj plaws nyob rau xyoo no yog tus twg no na. ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ນະໂອກາດນີ້